Robert André, bonzour. Bonzour. Ou enn manm biro politik MMM, ex-lemer Beau Bassin Rose Hill e manm di rezional nimero 18. Mersi pou prezans sa interview la. Alor, mo premie kestion, li, lor metro leze, le gouvernman persis e sign pou met proze metro leze an plas. Ou ki enn veteran dan MMM, ki ou panse lor sa proze la? Bon, le proze metro leze, plizier gouvernman finn diskit lor la e finn met enn plan an plas. E zordi nou santan, plizier fwa nou trouve nou santan, me le proze inn res li. E seki nou pe trouve zordi nou, seki le proze metro leze, kouma nou pe konsevwar li, li pou deranz boukou dimoun. San kont ki le kou ki sa pou koute, ki li pou enn veritab finansie. Me, zot pe dir, zot pou bes so kou, me selman li pou antrenn kanmem pa mal de deranzman dan lapopilasion. Parski nou kone dan lemond antie, kot finn met metro leze, metro leze, kifer apel li leze, parski li pas lao e li an sirfas lao. Donk, seki vedir ki, kelkepar, li pa pou zenn lasirkilasion, okontrer, li pou donn lot vwa de transpor pou bann abitan, pou bann izaze. E la, kouma zot pe refer sa, zot fer li pas lor bann larout, lor later, sir lasose, e ki mo trouve ki li pou enn danze osi pou lasirkilasion, e sirtou nou kone dan Moris, le nonb de vwatir ki nou ena, e pena sifizaman de rout pou le nonb de vwatir, donk li pou enn gro, gro inkonvenian pou lapopilasion. E azordi, dan lakonferans de pres, le lider Paul Bérenger inn vinn longman sir sezi de drog ki pe fer a Moris depi koumansman lane, nou trouve boukou ladrog. Ki ou santiman lor la? Bon, mo santiman lor la, seki li bien, bien trakasan. Sirtou kan nou get seki pe pase dan Moris, kot ena bann dimoun ki inplike dan sa zafer ladrog la, ki bann dimoun ki dan lezarkan di pouvwar, e seki les prezaz kanmem pa mal de problem, e kot kapav ena bann inpinite, e ki zot kapav fer kas lor maler, lor ledo dimoun. E nou remarke osi ki ladrog zordi de pli an pli sofistike. Kan nou pe koz ladrog sintetik, seki vedir osi ki avek nou bann zenn, konn tre bien, zot pa bann bet, bann zenn zordi, e zot pe permet zot fer fabrik sa bann ladrog la, e dan bann laboratwar, e ki a la dispozision bann dimoun. Donk, lalwa pou bizin amande an konsekans, e ki kapav osi frenn sa problem ki nou pe trouve lor ladrog la. E kan nou trouve osi, de pli an pli, bann zenn, bann droge, de pli an pli zenn dan nou pei. E lavenir nou pei, se bann zenn. Si nou pa fer atansion zordi, si nou pa fer nanye pou nou kapav kontrekare sa problem la, e ki lavenir Moris pou ena demin, kan nou kone nou resours ki nou ena, se nou bann dimoun, nou bann zenn dan sa pei la. E an parlan de bann zenn, de nos jours, plis bann zenn pe degoute par lapolitik. Kifer bann zenn zordi bizin fer konfians lekip MMM? Wi, sertennman, e letan ou get lafason ki lapolitik inn fer se dernie tan, kot vreman pena vreman integrite bann politik an zeneral. E kot kan ou dan pouvwar, zot koz enn kalite koze, kan ou dan lopozision, zot sanz zot dialog. E sirtou, ena bann problem sosietal ki pa pe adrese. Donk, parey kouma mo dir taler, ladrog, lapovrete, me zot pe get zis kouma nou kapav fer politik lor ledo maler dimoun, e ainsi de suite. E problem res antie, pa pe regle. Donk, lapovrete, nou enn ti pei, e la, e nou pe trouve de pli an pli lesoz pe vinn difisil o nivo mondial. Kan nou pe gete Lamerik ki pe fer, kan nou pe gete o nivo konfli ki pena a lexteryer, kelkepar nou pou afekte par sa. Donk, nou bizin pran bann dispozision, sirtou pou nou protez bann pli demini, bann pli feb dan nou sosiete. E nou trouve resaman lor bann Facebook, tousala, ou bien aktif lor terin, ou kamarad Vijay Reza Gunny. Kouma ou trouv preparatif le 1er me pe pase dan rezional nimero 18? Nou rezional pe travay bien, tou bann kamarad pe donn zot koudme. Donk nou bien, bien motive pou le 1er me. e sirtou, nou pe retrouv nou bann militan. Nou bann militan ki tre, tre pasione par zot parti, lafason ki nou kamarad Paul, e sirtou, nou kone, se enn lexanp dintegrite, se enn lexanp donetete, e se enn lexanp de patriotism. E sa, sertennman, nou bann kamarad, nou bann militan, se sa ki nou prone pou nou pei e pou nou parti. E donk, nou, o nivo nou rezional, nou bann kamarad militan ki travay for for pou nou fer sa le 1er me la vinn enn sikse e ki nou retrouv lagrann fami militan a Ile Barsett, a Rose Hill. E pou termine, enn ti mesaz fas a kamera pou le 1er me? Donk, nou pou lans enn apel tou bann kamarad rezional nimero 18 e ayer dan Moris, ki nou vini, nou tou, nou donn nou koudmin pou nou vinn montre ki nou bann lafami la dan Rose Hill, e ki vreman nou, nou bann dirizan, nou pre pou nou repran pouvwar, pou nou redonn sa pei la enn lot dimansion, nou redonn konfians bann zenn, nou redonn konfians bann dimoun ki'nn perdi lespwar dan politisien, nou montre ki vreman bann militan dan pouvwar, ki zot kapav fer, kouma nou kapav fer pou devlop sa pei la, enn meyer sosiete, enn meyer Lil Moris. Kamarad Robert André, mersi.